Halo teman-teman, merawat DOC di usia rentan seperti ini, di usia 1 minggu 0 sampai 1 minggu ini banyak yang gagal ya teman-teman, karena belum tahu ilmunya. Baik teman-teman, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya Echa Channel ya teman-teman. Dalam kesempatan ini saya akan memberikan ramuan terhadap teman-teman mengenai ayam yang berberak coklat ya, berdarah. Dan ini kemarin dikasih tetangga karena di tempat tetangga saya ini banyak yang mati ya, indukannya juga mati. Dan ini anak DOC-nya masih tersisa 6 ya. Dan ini katanya tidak mampu lagi untuk merawat ya, karena indukannya sudah tidak ada dan ayamnya ini sudah mengalami lesu, lemas, dan juga sayap turun ya. Dan saya cek ternyata ayam ini adalah mengalami berak coklat ya, berdarah ya. Umumnya ini merupakan tanda dari penyakit koksidiosis, infeksi parasit ya, atau disebabkan karena bakteri ya. Nah, gejala seperti ini seringkali muncul saat musim hujan ya, di mana kelembapan kandang terlalu tinggi. Tindakan cepat juga diperlukan ya, termasuk memberikan obat-obatan, memperbaiki situasi kandang, dan memisahkan ayam yang sakit ya, seperti yang saya lakukan ini. Ini saya pisahkan ya. Ini sementara saya karantina dulu. Setelah itu nanti saya kasih ramuan herbal ya, untuk pencegahan dan juga mengatasi ayam berak, diare, coklat, dan berdarah ya. Nah, ini tentunya kalau dibiarkan ayam atau DOC seperti ini akan menimbulkan kematian ya teman-teman. Baik teman-teman, yang saya pakai ini adalah ada bawang putih, temulawak, dan juga ada jahe, dan juga ada kunyit ya teman-teman, juga ada kencur ya. Nah, ini saya ramu seperti ini agar ayam ini cepat pulih ya dari berak coklat berdarah ya. Nah, ini tentunya nanti kita campuri pakan dengan menggunakan super tetra ya teman-teman. Nanti kita kombinasikan ya antara super tetra ini untuk antibiotik, kemudian ada bahan herbal seperti jahe, kunyit, temulawak, bawang putih, dan kencur. Ini merupakan metode pengobatan tradisional yang populer untuk mengatasi berbagai penyakit ayam ya, terutama penyakit pernapasan, pencernaan, dan infeksi ringan ya, seperti yang saya ramu di kesempatan ini ya teman-teman. Untuk yang pertama ini saya menggunakan bahan super tetra ya. Ini antibiotik, efektif sekali untuk mengobati infeksi bakteri pada ayam seperti ngorok, CRD, atau pilek, senot, dan berak kapur maupun berak berdarah ya teman-teman. Terus yang kedua adalah ada jahe ya. Untuk fungsinya super tetra ini adalah mempercepat penyembuhan ayam yang lesu, kurang semangat, atau menunjukkan tanda-tanda infeksi pada ayam itu sendiri, ditandai dengan ayam yang kurang sehat, lesu, dan juga sayap turun ya teman-teman. Yang kedua ada jahe ya. Ini adalah sangat bagus untuk ayam yang dingin ya, pilek atau stres di musim penghujan seperti ini ya, untuk meningkatkan nafsu makan juga, dan sebagai antibakteri ya, untuk membantu memperbaiki sistem pencernaan dan mencegah infeksi bakteri ya, seperti ayam tadi ya, yang masih DOC tapi sudah terkena diare coklat dan berdarah ya. Bahan yang selanjutnya ada kunyit ya. Ini adalah anti-inflamasi dan antioksidan ya, untuk mengurangi peradangan terutama pada pernapasan ya, meningkatkan kekebalan tubuh,
sehingga ayam ini akan sehat ya, untuk membantu produksi juga, untuk membantu produksi empedu, untuk memperbaiki pencernaan lemak dan penyerapan nutrisi saat ayam sakit ya. Ini sangat bagus sekali ya, juga sebagai antiseptik ya. Selanjutnya adalah temulawak ya. Ini udah untuk meningkatkan imun. Ayam ini sudah mengalami turun sayap ya tadi ya, seperti yang Anda lihat. Nah, ini perlu dikasih temulawak seperti ini, karena temulawak ini juga sebagai antibiotik alami untuk mencegah infeksi bakteri, virus, dan jamur ya. Kemudian ada bawang putih ya tadi ya. Bawang putih ini juga sebagai antibakteri dan antivirus alami ya. Kandungan aktif seperti alisin ini sangat efektif sekali untuk membunuh bakteri penyebab infeksi pernapasan dan fungsi pada pencernaan ayam ya. Kemudian ada anti radang dan untuk meningkatkan stamina sehingga mengembalikan kebugaran ayam yang lemah akan menjadi sehat kembali ya. Untuk selanjutnya banyak adalah ada kencur ya. Kencur ini adalah efektif sekali untuk menyembuhkan penyakit pernapasan ya, sehingga ayam yang ngorok, pilek, dan sebagainya ini akan kita atasi dengan menggunakan kencur ini ya. Terus juga anti radang ya, membantu pemulihan fisik ya, sangat bagus untuk ayam di musim-musim seperti musim penghujan seperti ini ya. Nah, ini teman-teman juga bisa meramu di rumah masing-masing ya, karena bahan-bahan yang saya pakai ini adalah bahan-bahan yang ada di dapur rumah masing-masing ya, kecuali tadi ada Super Tetra ya. Kalau Super Tetra di sini di semua warung-warung insya Allah ada ya, untuk harga berkisaran Rp2.000 per kapsul ya. Sehingga teman-teman kalau sulit mencarinya bisa dicari di apotek atau toko obat terdekatnya. Nah, ini adalah cara saya untuk mengatasi ayam ini yang terkena aratan, ayam pilek, lemas, lesu, dan sebagainya. Ini bisa kita atasi dengan ramuan ini. Nah, dan ini adalah ramuan yang sudah terbukti, yang sudah saya lakukan berkali-kali ya. Kita lihat beraknya, ini adalah berak coklat berdarah ya teman-teman. Ini perlu kita atasi ramuan seperti ini. Itu caranya teman-teman, semoga bermanfaat, apalagi teman-teman pemula dalam memelihara DOC ayam di usia dini seperti ini dan di musim penghujan seperti ini. Ada kurang lebihnya saya minta maaf. Pakainya Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sehat selalu, salam murah rezeki, dan salam peternak rumahan.